আৰু পিঁয়াজ দামটো? ভালকে কওক, মই ভিডিঅ' বনাই আছোঁ। आपके लिए 50 है, ब्लॉग के लिए 40। ब्लॉग के लिए 40। या। अच्छा, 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 ठीक है। वो पहला वो आलू दीजिए। ज़्यादा नहीं है, 2 किलो में दे दो। ले लीजिए, लो। So hey guys, good morning. Non apor ke 9 o'clock lo, pini neli Tumpreng Bazar dunji pu jalo hedi. Aningkan do hoilo Tumpreng Bazar dunde, lasi pini ke Tumpreng Bazar dunlang pu jalo. Han chonam dun chelang. So the guys, neli non Tumpreng Bazar ke nanglanglo. Yo, Tumpreng Bazar non si khuli bomlang pu jalo already. Non mane 9 baji si kevang rinti monit atum nang bazar hai pini hiri kuri bomlo. Ani Pulsar ke daksi bikoklo, labang ke ladaksi sabi mari chek bikoklo ne non. Anke la jarong abang enpor. Alu theklonglo, alu enlang pu jalo non, la alu. Piyaj kenam ke tanglo, non abang ke ghor bandhakobi nampo nang pu jalo, la bandhakobi pen phulkobi, phulkobi abang ke ponpelo, bandhakobi si ponpo, o lake. Bok ta namna nangjo, bok bisi pon oi lo, adha kg bak pon longpo. Bojar kori ke tanglo, non abang ke ro adap prang pen kevang, non ke ba 9:30 baji ano. Lasi non abang ke asapso hotel along mane ruti plang bak cholang pu jalo don mali atum. Iri non dukan alongsi do, non ruti churi pu jalo. Lighting aro ke di. Ekdom gorom gorom ruti churi, ekdom gorom lo, ekdom ang ui tok pong lo. Lasi non abang chopo. Bojar kori ke tanglo, non abang ke eri ta eri ruti suti ta cholo, non abang ke olomso eri kori pon nangpo. Hok nangpon chelang pu jalo he. Lasi bisi ave asapso bak ta. Dukan ke nanglanglo, non phao keponpo. Bisi ave asapso, গাহৰি মাংস কিমান দাম? 300। অলপমান লাগিব, বেছি নহয়। ঐ, বাহ। 5 কেজি। 5 কেজি বেছিকে লওঁ। আমি সেইটো ভাবিছিলোঁ। সুন্দৰ। এইটো, এই ইপিনে পৰা আগত। এই হেৰি, 100 টকাহে। খোৱা মানুহ দুজনহে আৰু 100 টকা হ'ল। হা? এইপিনে, এইপিনে। 1 কুইণ্টেল বেছি হৈ যাব ন গাহৰিটো? আৰু অলপ মাংস চাইছে নাই? Ke nam tanglo non, bisi ave 100 si kenam aro la polythene alongsi dolo non. Hem ke nepai never mati di, banghini si chodampo phao abang ke. So, Tumpreng bojar kevang homoi neli dhor vangpo vangpo mako. Ingnar si theklong, ingnar kevang tho lasi bojar nanglo chok lasi non ingnar abang. Tarai ke kap. পাৰ হৈ গ'ল নেকি? অ। Lasi non jo, gahara re re si do neli kopuli re re, ya kopuli. Karplung dun ko monit akselo lahai tu. Ison, isi alam abang ke nanglitum aphan kethan ke lapulo. Je Tumpreng jitu prak along hedi ingnar mane dhor Tumpreng bojar lo chok pu jalo ma prak along mane la apa, hari jitu boundary abang mane ingnar abang panghorai pu jalo lasi nanglitum aphan paklang dam hini ajagat abang panghorai adim abang don mali tu nanglitum nanglangdun ha. Nanglitum theklonglo jitu laso prak along jitu boundary wall abang ke la ingchin jo la theklonglo la ingchin. Laso ingchin abang si lapu ho laso khuta pen la pen laso khuta ahin. Laso a ingchin, kene a wire logai chek pu jalo ma lapu ahin si ingnar abang ke, mane ingnar abang pa nangturvang pu jalo la theklonglo nanglitum la nangturvang si lapu damjui tho. Lapu ahin si damjui ingnar abang ho pu ahin damjui aro. Oh, la theklonglo nanglitum ingnar ke haji pare lo jo lahai ke. Oh, lake ijon ver ingnar. Oh, lahai ke monit angsi lo ke. Langthume an jodi adim gang ke, nanglitum theklonglo. Jo, kangsam ke ingsam tiji alangli, alang abang ke hedi. Oh, la jahaz ta do jo la theklong lapu. To dak ke Tumpreng apark lo de don marli atum ho. Mo nanglitum ta nangjoi han vang tame. Jungme aru. Non ladak si dolo la Tumpreng apark lo. Dak ta ingni un jo. Theklong nanglitum jo. Going to home. Non abang paderdelo hem kedam ana lo aro. Anta kangchir lo aro. Tundam serak rak si chu serak rak ni. Neli abang ke non bojar pen nanglanglo, non helang nangkeleng. Bojar pen kopipi kevan ma nanglitum aphan nangpaklangpo. Aye wala. Hajar rong ke ladak lo, kopipi ma nangpaklangpo de. Oh, iki abang ke biri. Bandhakobi. Okay, bokbok abang ke mirmidhu. Mirmidhu. Thu sabon. Anke labang ke phao do de, labang ke phao kapo ma nanglitum nangpaklanglo. Anparke ladak kopipi dolang, alu, harsun ki-er. Ke labang. So, labang ke harsun kilok. Labang ke manthu, manthu packet lo labang ke. Tangki dolo. Abang ke anparke ketun kedang ana lo ro. Nepei abang ke non an nangtunpi alo, ne pulang apo mo bojar damde ko nepei han pulo an nangtun bom mo. Ne pen vanglo putang ke han vanpo puja lo. Lahai han do la pulo. Lahai lo anparke non abang ke ako han tunpo, anparke an chopo ro, la-an cholo. Hi guys, non apor ke la 1:42 lo. Apor ke non pini la ili ik tu hem mane hari JCB kevan mane inghan kepatu puja le he. Mane la jitu alangtum heri hem aphi ahin jitu mukuvi ke aphan pu lasi. Mane JCB pen inghan kepatu pu lasi. Nanglitum theklong ne nangpaklangpo.